Taluai ele o tausisia pe lava e tō tele o mātua le atunu'u. Le auina tō fānau i Ā'oga, wa o se solitūlāfono, e lalo le tūlāfono e lua whemaliva, vāenga lua. Ua toi tui nā tuai le whaasilanga ma le whanau nau ta ingo le Matāgaluega o Ā'oga, o le ale toi tua vanolo i mātua e le usita'ia vāenga le tūlāfono. E aofia le whaamalo sio le auai umo whanau i Ā'oga i taimi Ā'oga. Mai ele tausaga moa ā'oga āmata, 5 tausanga ele se fulmaleon tausanga moa ā'oga tūlaga ma kolisi maualuluga. Olo aia ia fo i lalo o le vāega le tūlāfono. So se mātua o le tui nātu whanau i Ā'oga a e waulia tausanga ā'oga e mōdi e lalo le tūlāfono. Whātasi e malu ave e sea me se tamaititi mai le whale Ā'oga e au noma le longo ino le whai Ā'oga po o le pule Ā'oga. Bo se tasi leo solitūlāfono. Mai o ia vahenga uma, o le ama whai o na tui nā tuai se whaasalanga tupe i mātua, e leila roifo ma le 5 awheta la. O i la tau o le āmata i tuwina i le nei tūlāfono, e aofia i sui o nuu, le Matāgaluega o leo leo. Atuai ma le sui o le Matāgaluega o Ā'oga maanga nuu, pe a whai foi e whaalavilaveina e mātua i le ngāruenga i lantou nei. O le ama whai foi o na whaasalina, e leila roifo o le 5 awheta la, so se tasi e te atu i le whaatinongo i ngā ruenga.